Para eria bono nki erakoerese? Oraegwe ribaga, otebiwe bono tara rituko rigima, nki oranyore korwa ase ogotara? Nabo kende nkeiyo ndanyore nintigwe ntare Onye omwaka komaete kende nkeiyo oranyore, nki ogotara? Abaise gwachaka koonchokana nabwo igaa, eh? Tinkoirorera gaki nakanire Okay, nabere. sawa tokoirorera. Koirorera na gotairorera nkobwati mochando. Takoirorera. Egento obwenerete komanya naki, inki okonyora, nki okogain korwa ase ogotara, gochaka gotara gosurura chipara kogenda kogenda. Takoirorera. Tari moiseke gwachete gochekia, totebe aye kemani. Riagoseka, egento ntataeti, omanyete taratiga, mogaka egento eke ngokeirore egosori. Eh, tari gosori Nagotebi, taratiga, egento- otige goseka. egento Waigure? kero ndete atoe. Aye nabo ngokwaka ebiranya. Tari moiseke gwachete gochekia. Tiga goseka, egento ntataeti okore nogoseka, okwo nogochaya. Waigure? Taratiga, tari kogoaka aye. Tari mo- tari moiseke- tari moiseke gwachete gochekia. Omoisie, mokorete nere form four gose epikipiki akoenda? Epikipiki emekono inse, bera inse abwo eh, nagote gokobeka amagoti inse iga. Ekingi eke bono. Nomanyete nyoko obororo agoetera, gose yaya ekemanu tari moiseke gwachete kare, akamoisia, akamoisia gwachete kare. Mwakorete nere form four gose epikipiki akoenda? Epikipiki emekono eye inse, inse, kwarorire bono? Oyo asa ne chisa chiane ngosaria inse aa komokwana. Omanyete nyoko mbororo ki agoetera? The other day tari emwachete mogotwerwa iso obaminyokiri? Bono nabaisi be chipikipiki eh. Tiga nakoborie, notaete gochengi obogima mama omino amenye gose obogima bwao notaete bobe tofauti kobua obwa mama omino gose bwa efamiri yaino? Ebi nabio ebinto obwenerete gokora erinde gochengi? Ebinto biria ogokora nchera aria mbigokonye? Yaya. Mwana onkoringani buya. Mwanche ore okore egento kere ekeronge. Korwa natebire iga tinkoirora mpaka nkoba nkobera nyomba nganye amatemo asoke. Kobera nyomba nkobwati mochando, gose kogenda paara nkobwati mochando. Eki ogokora, nabo kobera nyomba okore ebinto ebibe kobua ebi kware gochia gokora paara. Ee omogambi karibu ekerogo. Asante. Ee. Ee, karibu sana, karibu sana. Bono omwaki omwaka omuya bwo bwo ng'aki abanto ba. Abanto mbuya bare, Ee. na narore buna omwaka ochakire iga, Ee. mba ndarabatarera ndore naki mogendererete. Ee. Naki nanyore mbuya more rero, Gwakorire buya omong'ina Marisela rero ama amasiya ase asogete bori. Ee, ah rero mbuya, bono omwate omanyete oyo oyo nomwaka omuya. Kore omwaka omuya kobwate naro ebinto ebiya. Namaene. Goika obosio bosasoke, ah omwaka oria notomiga lakini Nyasaye bwanchire, twa twayokorire. Bono omanyete ase chifamiri chiria nkorara aye iga narora abanto naki bare, this is the first family ndoche ng'a rero buna riakire aro okora ria riaki buya. Mbuya mono mbuya mono. Eh. Bono rende omogambi, gwakorire buya gwachire. Egento ndatebe gwakorire buya gwachire, ng'a bono gese gochia tokona kogamba iga iga naende naende mpaka twacha gokogamba naye ng'a egetoro nkere kwarwete aa. Omwana oyo one okare iga aria ekwerende amasomo rende, omwana oyo omanyete namigwe efees sana, bono nabo namigetwe efees nkamonyoka rogoro nkamonyoka maate nkamonyoka kera ase ebiombe nka mpaka ngatamigwa pi, lakini omong'ina Marisela nabo aimogete akagenda agacha asore. Amaene naende naye ogatwara enkoro ya mwanyabanto, nabo gwatorusia inse. Omwana oria okorire amatemo, naende bono ogocha gwoka ataraicha iga iga, eh, korende ogwankonya ogankonya atambe, lakini naende tiga ngotebie iga, nyuma ya ayio ogonkonya kwao, naende omogambi nakomochera, njaigete engaki ngakorengereria bobe. Ngakorengereria bobe ng'aki bono, ng'aki bono ase eng'encho chibesa echi ekero okoa Marisela, Marisela tachieti gontebia ng'a nkocha arakoborie chibesa. Marisela kumbe nere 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 buna omoibori, nere nkona goechanda are ng'a naki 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 omwana oyo ndacha ntege ndacha nteberere omogaka oyo, omwana oyo tari gosinywa amasomo aye bori. Ekagera nere agaicha, lakini tantebeti. Bono igo ngocha komanya amang'ana aya magega, intwe ngacha korengereria ng'aki, ng'aki bono ekare. Korende nigo narengereretie bobe. Ngakorengereria bobe ng'a kero kende, igo mokamanyaine na Marisela, nchera chinde chia bobisi inche ntamanyeti, orabase gosaria enka yane. Lakini rende Nyasaye buna are omuya, ekerengererio ekio nkiarwa ebirengererio biane ime nonye na ekero twagenda moino aria ekanisa buna nasaba, ndoche ng'a enkoro yane njaika ase gete egaterema egateba no. Ngachia korigereria amakoro ao, aiga ekenyoro eke. Gaki, abasubati mbare igaa mpaka abande ba aba abagaka babo ba ba bakwete, bare ababoraka. Ng'aki oraiche oche gocha go gosaria enka ya omogaka misati, na abasubati bare igaa iga, batabwati abagaka, ng'a nango noo kwagenda. Ime nkarusia ekerengererio eki ng'a eki nkeiyo. Ngo natiga ngochenchi iga pi, oyo inche naimokirie amagoko igoro nabo Gochenchi nkobwati koimokia magoko igoro, ogochenchia okwamua ochenchie obe egento ekeronge. Tari inche ogotebi, ogochenchia ase esagori yao, ase obuya bwao. Kwanya kogora pampers? Omete irenga chire? Yaya. Kwanya koigwa onde oito iga iga kabwate mwana? Yaya. Etosinyire konyora abana. Kwanya korora buna arire gakoyoga buna okoyoga? Yaya. Nkobwate, naende orababorie bagatebie, Okoria amang'ana ere. Tenena, tenena, naende ekero ngogotebia otenene tari ng'a nagotebie ogenderere gokora obochinga obo ogokora. Nonye nyatichi tindamoeresa, igo nataka nkonyore aye bweka ndakogokwanera kwanza. Nonye mogaka aye namoerese ase esaburi, mogaka nabo aranyare gogokwanera, onye tinkonyara gogokwanera. Tiga namachieso. Ense eye yabeire bobe. Kwaigure? Ganya amatemo asoke, orore nki obwenerete gokora next. Kwaigure? Genda iga aria bwaterana na nyatichi egasi, kora egento kebwenerete gokorwa. Sawa. Kwaigure? Timbasa kokonyora naende gokonya goonchokana na para, otabwati egento ogokora kia maana. Inche nkonyore nakomerire, ngokomera kore omogima. Tara bwango. Alafu nomanyete buna intwe tore isiko iga iga, inche aye baba omogaka, ntokobwatikana binto binde kera omonto goika aitegemee naki ekogera nainche esukuru mbwatete iga. Korwa kare nonye riria tata arenge moyo, nabo arenge gotoa advice intwe nabo omogaka, rigereria efamiri eye buna ere totarenge iga kare omanyete amaisha naro okogenderera okogenderera. Bono, tata agoteba egento ogokora kora na omoyo toteba ng'a oyo tari gokora oyo tari gokora, aye kora ebiago buna inche esukuru, naki ngasanire timanyeti nkonyora kende naye kwanyorire, aye nkasenire ningotiga, buna okoente mama iga. Bono aye, aye omanyete buna nkonyora kende iga. Buna nkore esukuru nyore egasi, ki ndanyore nomotamwana buna are school fees, aye omanye nonya na amang'ana akorete ki? Abeire buya. Eeh. Bono aye nabo ogokonya mama isiko otete ng'a gaki inche bagonkora egasi gose ninki, kwanza togwanchete manya ko imagine intwe ekero tore esukuru bamoaka motandi mbai togotrust mama na mama aye cousin oye. Koreka omonto omanyete ah mama tiri kona komocha takayo takayo tori koba nabo eh koba bo. Bono iga Sawa, buna ere naigure, inche nakwabeire, aye nekasi yane. Gaki inche egento ngosaba, inche kwanza nyabere, nyabere ebirengererio binatwate amarisero one, gaki nabarengerereti mono. Moa kabisa. Lakini inche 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 bono inche moranyabere inche inche omwaka omoyia, igo ntagete nchake omwaka omoyia konde boronge, konde omorabu, Omoaka timbwati misati. mabobe bonde bwonsi. Omogaka misati. Inche omaete mwanyabanto, na inche timbwati mang'ana aria okona kobeka amang'ana ime ng'a oo, omwaka misati nagangoserete, omwaka misati, inche bono omanyete amang'ana aria nakorete kare. Ekeene. Bono ekero nkweboria ime yane, omogaka oyo kaa narealise ng'a amaene na inche natemete, tari banto bonsi omonto orachiere iga abago agokonye. Ase aro nekeene. Ababwate obokonyi pi, tari bonsi, mbake sana baria babwate enkoro Ya eye eratoke ng'a mwanyabanto. yo ya mwanyabanto, Eh. igwekaine eyane. Ekero omwana asomete omwaka mosati ango ngotebire ero, ekero omwana asomete ekenyoro, ekenyoro eki gegosikwa, ekenyoro gekororekana gekoraba, bono tonyore abana batato bagosoma bono buna oria. Gati igo bono intwe twarorekana aba. Omwana noyo bwa abanto bonsi, omwana oro tari ng'a noyo bwa ng'a ng'a noyo bwenkagete, ase eng'encho inse ko ko koba ng'a na epaara yarenge korosiwa omwana oretire orosirie epaara buuya iga. Oretire egari bono orosirie epaara egari egochiera bwoye, mbora bono orange goeta iga abwo ng'a omwana onyarebe karosie epaara eti ting'eto, igo tareti oborabu. Na onde karaiche iga iga arosie no nonye na ensoko, aagache ensoko, igo tareti oborabu, onde arete esitima, igo igo ntokonyegeti. Igo igo gaki inche ndatebe ng'a ase obuya bwao boria naende Nyasaye agokonye ogenderere kabira eywo, gaki tari bagambi naende tari bagambi bange bakobwekaine yaya tinko tinko. Nabake, abange bono nango ne chingoko ba- ba- bakos bakorusia emechie iga iga bak anango anango timanyareti morembe, lakini gaki aye na omuya Nyasaye agosesenie na enka yago. Mbuya mono. Eh, Bono Marcel, omogaka eh. omwana oyo kemunto narengereria enchera gete nkarora ng'a omwana omuya are, lakini bono Ngachia gotema ng'a ndigie enchera tokwane nere, nkanyora are igoro mono, timaeti naki abana baba. Nyabeta, aye Nyabeta.